o le Samoa Medical School, o le fesoasoani i le faamoemoe e pei ona i ai i tatou. E le gata i lea, matauina o lo o i ai foi nisi o fomai ua tuuina mai o latou fesoasoani malaga mai fafo ina ia taliina le toatuga o lo o i ai le faaitiitia o tatou fomai. O le aso Faraile na tea atu nei mo se tala fiafia, ia na to'a i fanua le malaga a le tele o fomai mai Amerika, ia ma faataunuuina le latou auaunaga i le Aso Toonai, ma pe a ma le 1000 i latou na agai atu i ai i Mulinuu mo le vaaia o latou fofoga, ia faapea foi ia o latou taliga ma tulaga faapena. E le gata i lea, o lo o i ai foi i le tatou atunuu ni fomai mai Saina e fesoasoani ina ia faaitiitia ai pea le sioki a tatou fomai. O se tala fiafia lena, ia ma tatou tatalo pea i le Atua o le a faateleina nisi e aoaoina tama fanau a Samoa i totonu lava o tatou Iunivesite lenei e lua. Ia le gata i lea, e i ai foi nisi ua mafai ona agai atu i fafo mo sikolasipi i tulaga faafomai, ina ia maua pea le poto faapitoa aua le togafitiina o gasegase. Sa talosaga foi le sui usufono lava lea mai le Siuofanua i Falealupo i le tulaga o vailaau. Ia o lena ua ou tali atu, o se fiafiaga o le la ua faatotogaina vailaau ma fualaau, matou talanoa ma le fomai i Satupaitea, ia faapena foi le tou fomai tama o Tito Kamu, ia faapea foi le fomai i ai i Safotu le tama o Derek, ia faapea foi ma fomai i Tuasivi, ia ma o la ua toai taunuu a latou vailaau ma fualaau. O lo o fai lava le galuega ae tatou galulue faatasi. Lau Afioga, o le tulaga lava lea na naunau mai ai foi le sui usufono o Gagaemauga 1 mo se latou falemai ua moomia. O le aso Faraile na tea atu nei na saini ai le feagaiga mo lea galuega tele o le a faataunuuina i le faaiuga o lenei tausaga e le konekarate o le Design and Builder. O latou lava ia latou te tusiina le ata ma fauina lo outou falemai lau Afioga. Ia o se fiafiaga lena e tali atu ai, ia faatali pea ma tatou galulue faatasi i se aso ma se taimi e faataunuuina ai lea faamoemoe. O le falemai o le afioaga po o le itumalo o Safata 1, ia o lea na maua le tala ua talia ma le fiafia. Pau o lea, ia manaia ona faasalalau loa le tou lisi, ia vaai lelei se fanua aua ne i avea o se fanua tumaoti, ne i meaane foi toe tuai le tou falemai, ae o se fanua tau Samoa ua i ai le pule faasao ina ia vave ona fausia le tou falemai o lo o i ai le tupe e fau ai la outou falemai. Ia, ona oo mai lea o se faamatalaga lau Afioga i le Fofoga o le Fono, ia o lea sa naunau mai lava le Afioga ia Leilua Sagato Karene Salegatasi. Ou te faafetai i le sui usufono o Vaisigano 2 na ia faamanino o lea ua i ai le tatou fale maliu, tulou, i le siu o Salafai, ma ua fai lena mo le tatou pitonuu atoa e oo foi i le itu o Tane. Ia o le agai atu i ina e faigofie ai ma le tau o mai Faasaleleaga pe omai foi i Upolu nei. Ia faamalo lava le saili i auala e le gata e malu ai le tatou itumalo, malu ai foi le siu o Salafai, ae faapea ona maua ai ia togafitiga faigofie, ia ma tulaga tau seleni, maua ai foi galuega a le tatou pitonuu. Ona ou oo mai lea i Faasaleleaga Lau Afioga i Nu.1 le Fofoga e Fetalai. tusa foi ma le Ia, malie afenoa le finagalo o lau Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina, o lo o i ai le faauilavea a Salega 2. Tulai mai le sui usufono e saunoa. Faafetai tele mo le folasaga a le Afioga i le Minisita. E taliga lava i se logo le toe malaulauina o mea sa tagisia aua foi itumalo. Ae ma le faaaloalo lava i lau Afioga i le Minisita, e fai lava si vavamamao o Sataua ma Sagone. mea lea, e le faapea o le a fai ai mo le taimi lenei, pe fai lava i le faaiuga o le Paeaiga, a ia faataunuu lava le manaoga o Salega. Ma le faaaloalo. Ia, faafetai i lau Afioga i le Sui Minisita, le sui usufono mo Salega 2. Ia lea ua faafofoga mai lau Afioga i le Minisita. Tulai mai lau Afioga i le Minisita e faaauau le saunoaga. Taatia maia lou fanoga, ou te iloa foi e le umi lava le 5 tausaga. Ia tatou tatalo ina ia afe ane le filifiliga i lo tatou itumalo. Ona oo mai lea i le manaoga tupito o Faasaleleaga 1, ma e moni lava le fautuaga na tuuina mai e le Afioga i le sui usufono, ona o le tulaga i le umi tele o taimi o lo o faatali nai o tatou matua o tatou aiga aemaise mai tigaina ina ia mafai ona i ai se togafiti e faataunuuina i le tatou falemai i Tuasivi. Ia, ou te iloa foi o le atugaluga foi lena o falemai faaitumalo uma lava. Ae na ona ou faapea nei atu, ua faatolu ona ou asiasi i le outpatient i Motootua. E le gata ou te asiasi ae fai lou taimi ou te talatalanoa ia i latou, ou te talanoa i le tamaitai tausisoifua, talatalanoa foi i fomai. Ia ma o se tulaga e tatau ona ou faamamafaina atu ona o au o le Minisita o le Soifua Maloloina. O le tulaga i le outpatients lea e i Motootua lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Palemene nei, e i ai le aso e 4 itula o faatali ai le mai e faasolo i ai. Ae na ou asiasi i Savaii, e 2 falemai na ou asiasi i ai. O le umi na ou i ai e faatali ai le gasegase e le taua atua le falemai, 30 minute le isi pitonuu. Ou oo atu i le tatou falemai tutotonu, e itula na faatali ai. O lona uiga, o ni faafitauli le maalofia pei ona ou tatalo atu ai, o lea ua i ai a tatou aoga faafomai. O le tatou tatalo ia toatele alo ma fanau o lo o lalovaoa e tatau ona aoaoina atu ai le faasaienisi, amata atu lava i le tausaga muamua le Year 1 faasolosolo atu lava ia oo atu i le Vasega 12 ua maatiati le faasaienisi ma tulei loa ina ia latou faia le faafomai. O le aoga lea o le a faateleina ai ni tatou fomai ona o le oge lea. E pei ona lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e i ai nisi o le Maota e silafia e fai sina umi na ou i ai i Ausetalia, ma e tasi lea vaega e oo i ai lau galuega. E oo foi i le falemai ona e liaise tatou tagata Samoa ma le Pasefika ina ia agai atu ai i le falemai. Ia, ma a outou tagatagai foi i ai i falemai e lua na maua ai foi le avanoa e fesoasoani ai, o le mea lava lea e tasi, 2 itula, 3 itula e faatali ai. O lona uiga, o se faafitauli faalelalolagi. It is a global issue e tatau ona tatou mataituina. E le na o Samoa, e le na o Salafai, e le na o Motootua, ae ou te talitonu e faapena foi ona outou faamaonia nisi o falemai faaitumalo i totonu i le tatou motu nei. Ona oo mai lea o se faamalo i matagi alalua pe a faapea na fauina i le 91 pe a. O lona uiga ua 30 tausaga, a o la e lava e lelei. Faapea, mafuaaga muamua lau Afioga, e le i i ai se maintenance plan mo lea falemai. Lua, sa fesoasoani, ae na i ai le naunautaiga maumau pea, ou te le toe ta i tua le tili, O le tali atu a le Minisita, o le tali foi lena a le Matagaluega lau Afioga i Vaimauga 3, ioe, o lo o tau soosoo le susu o le falemai. Matou te le alo i ata o le laau. Ua sui foi ia nisi o ea malulu, ua le toe faia ia le tatou central air, a o la ua fai le split air e faigofie ona tali ai manaoga o le atunuu. E le gata i lea, a e savali i tiles, ia e leotele le pao mai o tiles i lou tagata la e tau manuo mai, o le pao ia. Ae o lo o fai lava galuega a le tatou Matagaluega. O lea faatoa 5 ni nai vaiaso ua faatolu ona alu matou asiasiga i totonu o le tatou falemai i Motootua. Tau atu i le tulaga lena lau Afioga. Aisea? O le naunautaiga ona e pei ona ou fai atu, e au i le tauola au i le fagota. O au foi e tupu ai, o lou aiga e tupu foi ia tatou uma, ma e le tatau la ona tatou faatamala ai. E sao lelei lau Afioga i le sui usufono mamalu o Vaimauga 3, e tatau ona faia se fuafuaga faatopetope i lea falemai. Ona ou faapea atu lea, aumaia lo outou faatuatuaga o le a galulue i ai le tatou faigamalo ma le faamoemoe e le o toe mamao ae fau se isi tatou falemai fou ae tumau pea le falemai le la. Tatou galulue faatasi i se auala ina ia faataunuu ai lava ia mitiga talafeagai lelei. Mo se fiafiaga, na oo atu se tasi o amepasa ma ma talanoa i le 3 vaiaso talu ai, ma ua latou ioeina latou te toe fauina se falemai se tasi lapoa tele i totonu o Salelologa, ia faatasi ma se tasi o se falemai matua lelei tele i totonu o le tatou motu nei, ia ma o lo o fai i ai le fuafuaga a le Malo i se nofoaga talafeagai lelei lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ona oo mai lea i se fesili i tulaga i po o aisea ua faaitiitia ai tupe o le output 11. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le o faaitiitia tupe i ina. Na ona outou silasila atu lava i ai ua pei ua ese tupe na e faaaoga mai le output 11, ae o la ua sui ona o faiga a le PSC na toe omai e toe iloilo po o fea tonu e ave i ai le Rehabilitative Clinical Support. Ma o lea la na maua ai o le a toe tuu atu i lalo i le isi foi vaega, ma o lea ua tuu i ai, sa ua le toe i ai la i lalo o le tatou output lea na tatou na ou faamatala atu e 11, a o lea ua i ai i le output 5, ia ma o lea ua i ina nisi o latou e faigaluega ai ma galulue ai, ma o lea ua i ai tupe faaagaaga mo lea faamoemoe. O lona uiga, o se fautuaga na fai ai foi se isi suesuega faapitoa ma galulue ai loa le PSC ma le Matagaluega ona latou fetuunai lea ina ia lava taoso ma lava tapena le faagaoioiga o le tatou falemai. O lona uiga, o lona taunuu mai lava o le tou Minisita, agai atu loa e faataunuu mea uma ia lea tou te fesili mai ai. Ia, o le tali atu lena e tusa ma fesili na fesiligia ai mai le tatou sui usufono o Vaimauga 3, ia faatasi ai le utiuti o vailaau ma fualaau. Faamoemoe o le a tatou galulue faatasi ina ia mafai ona tali ia toatuga. Ia, ina ia lui foi le tatou faigamalo, ave le faamuamua i le siitia o totogi o le aufaigaluega. Manaia lea faalaeiau, ma o se mea e tatau ona fai, ia tuu lea ia i latou o lo o faia foi sailiiliga tumaoti e mafai ai ona tino la lea faamoemoe. Na fesili e le sui usufono mai Siumu, ia faafetai ona o lea na e fesili, a o lea faatoa oo mai lau fesili. Ia o lea o le a avatu se tali matagofie mo lau Afioga i le sui usufono. O lau talosaga ua uma ona asia e le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina ua agai atu, ma o lea lava e i ai ia lau talosaga e pei foi ona tuuina mai e le Afioga i le sui usufono na i ai, ia ma o lea ua e toe tataoina mai. Ia faamalo le tuitui, manaia tele ituaiga sui ia sui usufono e le manofonofo, e suesue ma sailiili auala e faigofie ai ona manuia le itumalo. Ma e to lou pulou e tusa ai ma lau talosaga. Taatia mai laia o lou finagalo, tatalo ane i le Atua ia vave ona faatino. Oo mai laia i le Faasaleleaga 2, ave le faamuamua i le soifua maloloina o le atunuu. Faafetai, faafetai o lo o manino i lau faasoa le tulaga e ao lava ona ave i ai le faamuamua a Samoa. Aisea? Aua foi e le ni taumafa o lo o latou galulue ai, e le ni taavale, tulou, o le tagata, tagata. A gasegase a le lelei ona togafitiga e maliu, o le ola o le meaalofa mai le Atua. Ou te au e tusa ma lou finagalo. Aumaia lou tauau, avatu lou lima, ta galulue faatasi ina ia tini le faamoemoe aua le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Ou te tautino atu i le 5 tausaga lenei o lo o tatou galulue ai, e le malaese lena itu malaese lena itu. O Samoa o le ioimata o so o se faipule, ma ou te talitonu e ave i ai le faamuamua a le Palemene. E tatau ona tatou galulue ia manuia le soifua maloloina o Samoa. Aisea? A manuia le soifua maloloina o Samoa, ona manuia lea o lona tamaoaiga. A manuia le tamaoaiga o Samoa, ona fetuleni mai lea o so o se tasi i ma o e mataituina pe o a ni tatou faiga faavae ua mafua ai ona maopoopo lo tatou atunuu. Ma ou te ioe e tusa ma lau fautuaga, ma o lea ua teumalu i totonu o le tatou i totonu o fuafuaga fai a le Matagaluega. Ia, ona o lea ua uma ona tali atu foi le afioga i le sui usufono mo Samatau ma Falelatai, ona ou asuasu atu vaimalu i puega. Aumaia lou fanoga, ta galulue faatasi ina ia lata mai se aso e faatino ai la tatou galuega fai faatasi. Tatalo i le Atua maua pea le malosi ina ia faataunuuina lo tatou faamoemoe i se aso vave. Lau Afioga a le Fofoga Fetalai, ia e le mafai ona ou tuua i lalo le fautuaga na aumai e Vaisigano 1. Ia, ae faafetai o lea na tali lava i ai ia si ona uso foi o Vaisigano 2 ina ia mafai ona faaaogaina le falemaliu o la ua fausia i totonu o Sataua, e leai se mamao, na ona faavalevea i atu i mai felatai, ia ua malie foi i ai ia le afioga i le sui usufono o Vaisigano 1. Ia ou te iloa lau Afioga i le Fono, e ese le manaia o le lui na aumai e le sui usufono o Vaisigano 2, ina ia i ai se vaalele e faigofie ona aumai ai tatou gasegase mai Savaii ina ia laveaiina ai le soifua. E mafua ona e naunau foi le afioga i le sui usufono aua ne i i ai se tasi o lona itumalo e fano i le ala ona o le leai o se fomai e latalata atu i ai. To lou pulou. A mea o sao na? Pau o lea, e i ai vaega e ave i ai le tatou faamuamua. A tele tupe, faatau le helicopter, o se mea lelei tele lena, e le gata foi i Salafai ia i le si'u o Salafai, ae faapena foi i Aleipata, faapena foi i le atu Samoa uma, aemaise le tatou motu i Manono ma Apolima. O le auaunaga e tatau ona fai. Tatou tatalo e le o toe mamao ae tau lau o le faamoemoe, aua o i latou o afioga i sui usufono ia e aumai mau ia, o lo o i ai a latou miti tuutuumamao. E le na ona talanoa, ae i ai tino o latou upu, ia ma tatou galulue faatasi. Afai o se mea e manuia ai le siuofanua, e manuia ai foi le matafanua ma e manuia ai foi le tatou aai nei. Faafetai atu i lau Afioga, ia lea foi na e moomoo mai i vailaau ma fualaau, ia o lena tau ina e valaau i lau fomai, Tama Tito, ia pe ua taunuu atu a outou fualaau. Ia ona oo mai lea o se faamatalaga, faafetai foi o lea na aumai le fautuaga mai le sui usufono o Aana Alofi 2 i le tulaga o le faatotogaina o le falemai i Faleolo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a i ai se isi falemai e tatau ona matua faatele, tasi lea falemai. Aisea? O le falemai lea na fau e Amerika, ma o se fale tele. E le gata i lea e tele foi lona laufanua, ma e faafetai ua e lagalagaina. Pau o lea, tatou te galulue faatasi mo le faatinoina o ia fuafuaga. O so o se mea lava lelei e tatau ona tatou aufaatasi i ai, e le tatau ona i ai se faipule e faasala ese ai. E tatau foi ona tatou suea ni tupe e faatino ai. Aisea? Fai mai le mau a Aana 2, le sui usufono Aana 2, e latalata a omai Savaii i vaa e tau mai i ina, aumai Aana e tau mai i ai, e faapena foi ona latalata atu i ai ia nei le Tuamasaga ma Aana Amata seia oo atu lava i le mea o i ai le falemai. E faamauina lau talosaga ina ia mafai ona iloilo totoa ma silasila i ai le Faigamalo ina ia mafai ona faatinoina. Faamalo le moe manatunatu. Oo mai lea o se faamatalaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, i le fesili a le Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai, matua saolele lava lau faasoa. Ae ou te faafetai o lea sa tali manino le Afioga i le Taitaifono o le Komiti Faa-Palemene o latou lea na iloiloina o le tupe, ia ma tali atu ai i le eseesega o output, aumai le isi output i le isi output, ona o fesuiaiga na naunau mai ai le PSC e faigofie ai galuega faatino i lea aso ma lea aso. O lona uiga e le o i ai se tupe o aveesea i auaunaga, ae na o le eseese o le igoa o lo o faatino ai, ae o lo o manino i le tala e tusa ai ma lea fesili na tuuina mai e le Afioga i le sui usufono mamalu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ona oo mai lea i le pepa mulimuli o lea ou te tilotilo atu i ai, ia, i le tulaga lea i le masini lea e faafaigaluega aua le faaleleia o auaunaga, le CT Scan. O lea ua mautinoa le tulaga o ia auaunaga, ma o lea ua faamatala mai foi ia i tatou, e le o toe mamao ae taunuu mai. Ua uma ona tuumatamaga seleni faatatau mai le ACC e faatauina mai nei masini, ma ua uma foi ona saini le maliega ma supplier latou te aumaia masini nei lau Afioga. Ua uma ona matou talanoa, uma ona saini, ma o lea ua avatu le avea'i ina ia faatau ma momoli mai loa i se taimi vave, taimi faatopetope. A mafai ona aumai i le vaalele, aumai. A le mafai, vaai se auala e mafai ona oo mai ai nei masini mo le tali ai o le manaoga o le ola o Samoa e tatau ona aputiputi e so o se tasi lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ma e le alo le Malo e talanoa atu i mea nei, e sao lelei le latou faasoa, o le mea e tatau ona tatou faia, faia loa i le taimi lenei. O lea ua i ai tupe ua faaagaaga e faatau ai, ma o lea ua uma ona saini, o lea ua faatau, ma o lea o le a momoli mai ia i tatou. Ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e ia te au le ava ma le migao ona e le tasi se pulou e pulou atu ai, e pei ona outou silafia o lo o galue foi ma avea ma Minisita o le ACC po o le Faalapotopotoga o Taui Faalavelave Faafuasei, ma e faafetai ai i lea Faalapotopotoga i Lau lo Afioga i le latou Fofoga tulai Fetalai. mai i se auala e faatupeina ai ia vaega e moomia faatopetope Ia, i malie totonu. Afenoa le finagalo lelei foi lea e fai ma fai se malologa a lau Afioga i le Minisita. O lo o i ai le faauilavea mai Safata faamolemole, Safata 2. E leai se manatu e faalavelave a o taafitalatala lau Afioga i le Minisita o Falemai. Ua talaleomalie lava le saunoaga ua folasia i le Maota. Pau o lea, ona o lea ua taua le falemai o Safata 1. E faaaloalo foi i le afio mai o le Afioga i le Tamaitai sui usufono. Peitai, faapea ua tau sue se fanua ae ua rally le 2009 sa pasia ai le faia o lenei falemai a o avea foi au ma sui usufono i lena vaitau. Peitai o lou tulai atu, afai e tau sue se fanua, ia o le ma galuega fai toalua ma le Afioga i le Tamaitai sui usufono. O le tau tilotilo lava i le tulaga o le agatutusa o itumalo i falemai, ona e tulalata le mea lea e i le falemai nei i Safata i Savaia lea e fai ai le falemai fou i Lefaga, e tau faigofie ai ona agai mai le itu lea o Safata 1. A o lea ua tagisia Siumu, a o i ia matou i Safata 2, o lo o faulalai ai hotels, faletalimalo. E le gata i lea, o le auala taloto i Tiavi e faigofie ai ia femalagaaiga i tulaga o gasegase e auina mai i Motootua. O le uiga la o lau faamatalaga ona ou te na ona tuu atu i ou tafatafa i se tulaga lelei foi le vaai i le va feoai o le mamalu o le atunuu, pe tau tulalata i i le mea lea e i ai le matou falemai i Safata 1 i Lefaga i Savaia. A o e pei e manaia le avatu i o i Safata 2 ona o i ina sa i ai le falemai faaitumalo, e le gata e tulalata i le tele o faletalimalo, tulata i le auala lea i Tiavi, e faaitiitia ai foi ma fesoasoani ai foi i le falemai lea e tau faatu i Siumu, ae manaia le faatu i Safata 2. O la ua i ai le fanua faaleaganuu. Ia pe a finagalo i ai, ia o le galuega faitoalua e faasoa ma le Afioga i le Tamaitai sui usufono e soso atu ma le ava ma lou faaaloalo e tusa ai ma lea mataupu. Malo faafetai. Ia saunoa mai lau Afioga i le Minisita. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ou te faafetai atu i le Afioga foi i le sui usufono mamalu e tusa ai foi ma le fesoasoani mai i le matou foi Matagaluega. Ia malie afenoa le finagalo o lau Afioga i le Minisita o lo o i ai le faauilavea a Faasaleleaga 3. Ma le faaaloalo se i tulai mai le sui usufono mo Faasaleleaga 3. Ua taligafia logo le mauga o Salafai i le matagofie o le saunoaga a le Afioga i le Minisita. Na o si vaega laitiiti lava lea faamolemole lau Afioga leaga o lea sa afea i le lauga a lenei itumalo, le tulaga foi lea i le tatou fale lea e tapena ai taumafa i totonu o le tatou maota gasegase i Tuasivi. Te i ua galo i lau Afioga. Seiloga o sina tamai mea lava lena ae ua manaia ma matagofie mea uma. Malo le faatofalaiga fetalaiga Saleaula aemaise lau Afioga i le Minisita i le tatou faleaiga lea po o le a fuafua i ai, ona o lea na tatala ia Setema i le tausaga na tea nei, ae o nai totoga na e amata loa ona faaioi le tatou faleaiga lea. Faaaloalo faafetai. Malo faamanatu lau Afioga i le sui usufono. Ia, o lo o i ai foi le isi faauilavea a Faleata 3. Ia, o se Faafetai lava a i se lau mea e Afioga mo fia le avanoa. Faamalo i le Afioga i le Minisita, matagofie le faalogologo. O si vaega lea na afea i lau tautalaga aotelega, ona o lea ua faalogologo atu i lau saunoaga i masini ua aumai ma mea ua oka mai ma le mau mea e faatotoga ai le tatou falemai e oo lava i vailaau ia ma mea o mammogram fou ea ia ua aumai. Malo. A o lea ou te Ia, fesili atu ai, ou te vaelupeina le saunoaga a Faleata 3 e tusa ai o faamaumauga e te le i saunoa agai i le Matagaluega lea o le Soifua Maloloina pe a tusa ai ma lou finagalo. Ia lau Afioga foi lea na ou alu atu ai le aotelega foi lea o le Ia, pau e o le leai, falemai. e tasi lava le taimi e faamau uma atu ai. O le taimi e tuu atu ai le avanoa tou te saunoa foi lele i le tulaga aoaotetele o le tatou paketi, o le tatou Tala o le Tupe, o le tulaga lava lena e tuu atu i ai. Ne i te i tatala atu foi ia ua avea ma mea o le a lua ai saunoaga faa-Tala o le Tupe. Faamalulu atu ai i le sui usufono, lafo atu le faamaea mai le saunoaga a le Minisita o le Soifua Maloloina. Faafetai. Faafetai i lau Ia, Afioga i le se i Fofoga Fetalai. malie afenoa o le a tuu atu lava le avanoa, o lea e tuuavanoa atu lava le Fofoga Fetalai. Ia se i tuu atu le avanoa i le sui usufono mo Falelatai ma Samatau. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E momoli atu le agaga faafetai tele i le Afioga i le Minisita. Pau lava si vaega laitiiti lea sa taua i lau lauga o mea o faleui, faleletaua. Ia ona e tasi lea faafitauli e le gata i le falemai, ae ua matauina lava e oo foi i tatou faleui i nofoaga faitele, ia o totonu foi i aiga ma nuu, tele ia o le faafitauli. Lea sa tatalo atu ai, ia pe silasila le Matagaluega e fai se polokalame, galulue ai ma Komiti a Tina, aua o lo o molimauina e le atunuu atoa. Pau lenei o le atunuu e nonofo tagata, momoe tagata i le leoleoina o tatou faleui i public places, ae matua faaletonu lava le tulaga o lo o i ai. So, o i foi e auala mai ai faamai, ia e sili le puipuia i lo le togafitia. O le faamanatu atu lea i lau Afioga i le Minisita, ia manuia tele lava lou tulai mai. Faafetai. Ia, o lo o tulai mai le Afioga i le Sui Palemia. Se i tulai mai lava lau Afioga i le Sui Palemia. Malie lava lau Afioga i le Minisita se i tuu atu le avanoa i le Sui Palemia. Na o se fesoasoani lava i le Afioga i le Minisita, ia ona o tali a le Malo e ala i finagalo o sui usufono. E taua finagalo uma o sui usufono, o i latou lava o momoli le tofa a si o tatou atunuu. A o le mea lea sa saunoa le mea fia o le falemai na pasia i le 2009. Ia, ua fai si umi. Lau Afioga e 7 tausaga ea pe fia ona faaleaogaina ia o na tulaga. Ae o le a se toe silasila i ai le Afioga i lena vaega. Pau lava le mea, a sosoo Safata 1, Safata 2, Safata 1 ma Faleaseela ma Falelatai, ia, ua le lava fomai. Ia ona tupu foi lea o le isi vaega, aemaise auala e fesootai ai, ia ma vai e supply ai. E pei o le uiga lea o le tapenaga fou a le Malo, tatou planning lona aotelega. Leaga a le gata i le falemai, o auala, o le eletise ma le suavai e service ai, ia ona pei o le tulaga lena. A o lea e taatia mai, o lea o le a oo i ai le faatofalaiga aemaise foi le tulaga o le, ia, lea na saunoa ai le sui usufono mamalu mai Falelatai ma Samatau. Ia, ta te manatua lava aso ia leaga o le isi foi lea mea i faatofalaiga a le Kapeneta. I aso ia sa ou falemai o isi nofoaga manaia le matagofie ma le lelei. Peitai talu lava ona sui le faiga faavae o le avatu i tua o le faamamaina, masalo o lena e te silafia le tulaga o konekarate i latou galuega, tulou i latou e le o tautua i le konekarate. Ia, aemaise lava aua e uma loa ona saini konekarate, o le monitoring la lea ua tuu atu e le aufaigaluega i tua i konekarate e vaaia ai latou konekarate, ia seasea oo mai se alii pule o le konekarate e vaaia le latou aufaigaluega. O lo o taatia mai lava le monitoring i le aufaigaluega a le Malo. E pei e faapena, o le isi lea toe tilotilo i le faiga faavae lea ina ia mafai ai ona siitia le tulaga ua taoto ai, ae ua iloilo, toe tilotilo lelei i ai ina ia manuia le tatou auaunaga. Ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai saunoa i Lau lau Afioga i le Afioga i le Sui Fofoga Fetalai. Palemia. Ia masalo o lea ua maua mai e lau Afioga i le Minisita le vaega lea sa toe faaalia ai le finagalo o le Afioga i le sui usufono o Samatau ma Falelatai, ona sa alu atu le saunoaga i le gagana lautele, e le na o lona itumalo, a o le tatou atunuu atoa. Ui o lea, ia lafo atu i lau Afioga i le Minisita. O lo o maua atu le faauilavea mai Safata 2. Leai, e momoli atu lau faafetai tele i lau Afioga i le Sui Palemia, ua e maua tonu mai lava le agaga. Ona tilotilo foi lele i Savaia lea ua fai ai le falemai fou, e agai mai Faleaseela, agai i Matautu, ia, Salamumu ma Saanapu, lea itu o Safata 1. Ae manaia o i Safata 2 i se tulaga e agai mai i Siumu, agai i ai ma matou, faaitiitia ai le atugaluga lea. Faafetai tele ua malie lau faalogologo i faamama a lau Afioga i le Sui Palemia. Faafetai. Ia malo saunoa. O le a tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Minisita e faamaea mai ai lau saunoaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, pe maua se avanoa faamolemole. Ia, o lea e matau atu o lea foi e i ai le faauilavea mai i le Vaimauga 3. Ia, se i saunoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai aemaise foi le paia o le Palemene. Leai e le o se faauilavea ona o nisi itu e ono tagisa i ai le matou itumalo. E fia faaleoina le agaga faafetai. E i ai le vaivaiga e tatau lava le faafetai i e ua tatau i ai. Faafetai i lau Afioga i le Minisita, o lea ua matauina ma le totoa o lea ua afea i lou finagalo nisi o vaega sa taua i le matou talosaga. Ia o le matou tatalo, ia alofagia e le Atua foai le malosi, laulelei lau Afioga i le Minisita, ia matou taputapuai alo i ou faiva manaia ina ia mafai ona tini ma tau uma lau e pei ona tatou i ai mo le manuia o le tatou atunuu. Ma le agaga faaaloalo. Se i tuu atu lava le avanoa, faafetai saunoa, se i tuu atu lava le avanoa i lau Afioga i le Sui Palemia. E matau atu i le saunoaga a le sui usufono mamalu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le faafetai, ae le se faasao po o se faamalamalama. Ia pei o le uiga lena na ona faamanatu i nai sui usufono, e le toe faia faaogatotonu se faafetai i Matagaluega pe a maea lau saunoaga faalauaitele. Na o se tatalo, e le faatonua. Ma le agaga faaaloalo. Ia, malo faafetai. E pei foi ona fesoasoani atu le Nofoa i le tele o taimi, o le vaega lea na toe laga i le saunoaga a le sui usufono lea o le Vaimauga, e tusa lea ma le vaega sa saunoa i ai Anoamaa 2. Mo le output foi lele lea faapea ua faaitiitia i le vaega 11, a o lea ua saunoa manino le Afioga i le Minisita, o lea ua toe tuu mai i i pe split mai i le output lona 5. O le vaega lea e ao ona faamanino i le tulaga lea, ae faamalo saunoa. Tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Minisita e saunoa mai i nisi vaega o le Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona o le tele o faauilavea, ua ou le iloa pe ou te amata i luma po o tua po o le ogatotonu. Ia, ae o le a pule ia au po o ai o le a muamua a o ai e sosoo ai. O le tulaga i le fautuaga mai le sui usufono mo Falelatai ma Samatau, o le mea e tatau ona fai, e tatau ona fai mo le manuia o Samoa. Pau o lea, atonu o lea ua faafaigofie mai i le tulaga lea ua i ai a tatou Fono Faavae, aua foi e 51 Fono Faavae, o le mea e lelei i le itulagi amata, e faapena foi lo matou siuofanua, ina ia mafai ona aputiputi, ae tatau foi ona galulue, e pei lava lea na aumai le fesoasoani, galulue ma le Komiti o Tina pe a, o se mea e tatau ona tatou faia ina ia maopoopo ma mautu ai a tatou polokalame mo faleui. O le tulaga i le saunoaga matagofie a le sui usufono mo Safata 2 e uiga i le falemai i Saanapu, se i ou toe tau faamaape teisi le vaega lea, o la na i ai le tupe e fau ai, peitai ane, na o atu e fai, e le mafai ona fau ona o lo o i ai le faalavelave. O lea ua uma ua mai le iuga i le faamasinoga, ua uma foi ona matou galulue ma le sao o le aiga, o lea o le a fau le tatou falemai. Ae peitai ane, e faatali, e tatau ona faasalalau i le 6 masina. Tatou onosai, toeitiiti lava uma le 6 masina ia ona fau loa lea o le tatou falemai i Safata 1 i totonu o le afioaga o Saanapu. A o le tulaga i le falemai o Lefaga ma Faleaseela, le tala lea o le a avatu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le tala e tatau ona uunaina ai so o se finagalo o se sui usufono e naunau e fai sona falemai. O le falemai lea, na fai lava i aao o le afioaga ma le itumalo o Lefaga ma Faleaseela. Matagofie ia fuafuaga tauave, e le tau faatali mai se i ole mai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, se i sasaa le fao i totonu o le Palemene, maua lea o le tasi, ona ave lea i ai o se tupe e fai ai. Leai. Na latou silafia le manaoga tupito e tali ai le ola o latou tagata, tulou le itumalo, ona latou galulue loa lea. Ona o le pisi tele, na ala ai ona le maua se matou avanoa ma i latou, ae ou te iloa po o le Aso Tofi e maua ai se matou avanoa ma le itumalo. O le tala fiafia lena lau Afioga, e lui ai se tasi o fia fai falemai, ae le o lava tupe a le Malo, ia tatou alo loa e fai se sailigatupe mo se falemai o lou itumalo. O le tulaga lau Afioga, e lelei lou toe tali atu e tusa ma le faafesili a si ou uso tuofe ia Namulau'ulu. Ia, tulou le suafa i le sui usufono o Faasaleleaga 3, e saolele lava lau saunoaga. Ua ou fiafia tele na ala ai ona misi lau saunoaga lea, ua ala ai ona ou le alo atu i ai, a o lea e i ai o lea e faamau i au pepa o galuega. Ua maea le faatotogaina o le umukuka i Tuasivi, le tatou falemai lena. Ae o le faatupeina, o lea foi ua agai atu i le tatou Matagaluega e faatino. Paga lea, ona o le tulaga na paulia ai le sooga o le fau ma le fau e tusa ai ma le faiga palota, na ala ai ona toe tolotolo teisi. Ia, lau Afioga i le sui usufono, o lea faatoa 5 ea nai vaiaso talu ona amata, ae aumaia lou finagalo o lea ua tapena atu i ai le tatou Matagaluega e faatino le umu kuka. O lea foi ua toatele a tatou au kuka ina ia faafaigofie le gaosiina o gasesega aua le fofoga taumafa o gasegase i totonu o Tuasivi ua fai ma ogatotonu o Salafai. Lau Afioga i le Taitaifono, ona faauma ai lea o se faamatalaga a le Minisita o Soifua Maloloina, ae se i ou talanoa atu faa-faipule o lou itumalo lau Afioga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le tausaga 2021, o se tausaga matelaina i lo matou itumalo. Paia ma le mamalu o le saofaiga na motusia ai ma va ai le fogavaa, ona ua pei matou eleni Samoa ua tafea le uto a taufau. Ua leai se faipule o lo matou itumalo o Gagaemauga 2, Saleaula ma Salamumu. Ou te le toe ta le tili, ae na ona tuu atu e faamaumauina i lenei itula o lou tulai atu, na tulai ona o le Atua Soifua. Ou te faafetai atu ai i lau Afioga Lauano ma le Aiga Sa Lauano, ae tainane foi Toafia o Alii ma lau Afioga Ae, lau Fetalaiga a le Tulafalealii ae tainane le mamalu o le Faleaana. Ou te faafetai atu foi i lau Afioga Tuala ma lou Falesefulu, Sala ma lou Falevalu, Aiga Tapaau, Polapuipui lo laua Toalua Tevaga ma Vaifale, ia ae tainane le mamalu o le Salemuliaga o le Faleupolu o Tofiga. La outou pule lea ua toina mai ina ia toe faafoi mai le pule a Saleaula e talanoa i lumamea. E le fologofie e le mata e lo matou itumalo, ma e lua ni pese na ou lagiina i lena taimi e tau atu ai i Samoa le nutimomoia o matou fatu. Ua faatafetafea i puluvai, ua pei matou e le tautua ia Samoa. Le pule faavae na amata mai le 1955 na fatufatu ai le titi o Samoa aua le faigamalo 1962. O fea ua i ai? Faataataa mai tama o le ala. Ae faafetai la outou pule le itumalo, o lea ua ou savalivali mai i le agaga maualalo e fai ma outou pulou, e fai ma outou sui taumolimoli, e fofogaina ai outou tiga ma outou olioli a faatasi ma outou malosiaga ma outou vaivaiga i totonu o le Palemene. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le toe faafo'iina mai o le tofi o lenei itumalo na filifili mai le lagi, ou te pulou ai, sa o faalalelei, faafetai o lau teu ua teu ma teu, o lau pule lea. Ae matou te tatalo atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, le mamalu o le Palemene, ia manatua lo matou itumalo. Faaiu lea o se matou faamatalaga, e ui lava na afa o si o matou nuu o Samalaeulu e le o taumafa se vai, tusa ma le 85 aiga e le o i ai se vai a o luma o le auala tele a le Malo, ta te tagi faauu. Ma ou te tatalo atu ai i lau Afioga a le Minisita e faapitoaugafa i galuega tetele a le Malo, se i e manatua ane ia lo matou itumalo. Pau lava lena. Faata'i lea o so matou leo, poto le tautai e se lana atu i ama. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le a seu i fanua lou sa, o le a foi se tala ua le tautamalii i lau faafofogaaga aemaise le Palemene mamalu, le tapuaiga a Samoa, matou te faapea atu, faamagalo le tagata. Lou toalua ma lau fanau, faafetai lo outou tutū mai i taimi timu ma taimi ou te laina ai. Sa outou tuu i luga le faamalu, faamalumalu ai lou vaivai. Ou te faafetai faapitoa atu i matafale eseese o le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi mai Niu Sila, Ausetalia, Amerika, Auai faapea foi Tutuila. Faamalo i lo outou faatamalii. E manatua pea la outou tautua e tusa ma le tatou matimatiina mai o lenei faamoemoe. Ioe, sa ou fia ai na e fafagaina ia te au, sa ou fia inu ma ou matelaina na e faapea na faapunafanau le vaituloto ia aua le manuia lautele. o la outou pule lea, faamanuia le Atua. Lou itumalo, fai lea mo outou, ou te tautua ma le faamaoni. Manuia le tatou fonotaga. Ua faamalo saunoa i lau Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina, Faalapotopotoga o Taui mo Faalavelave Faafuasei, Faalapotopotoga Faavae Tau Fatugao a Samoa. Ia faamalo faafetai, ua leai lava se itumalo o le 15 itumalo ia sa faaalia finagalo i le Matagaluega. Faamanuia atu le Atua i lau Afioga i le Minisita aua lou valaauina. Ia, matau atu o lo o ua tatou see mai, o lo o faagasolo mai lava i le la itu o le Maota. Ia, o le a see atu i le Afioga i le Minisita o Matagaluega o Tupe Maua, Ofisa o Pule ma Suetusi Sili, ia ma le Ofisa Tausi Mavaega. Lau Afioga i le Minisita, tulai maia saunoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai mo lou avanoa. Ia, si ou itumalo o Vaimauga 1, ia tapuai maia se taimi ou afe atu, ae tapuai maia se i fai se sao o le tatou itumalo aua Tala Faatatau o le Tupe 2025/2026. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, lou agaga e, ia e faamanu atu ia Ieova. O a mea ua ia te oe, ia e faamanu atu i lou suafa paia. O ai e se alu ae le mauga o Ieova? O ai se tumau i lona agaga paia, i lona nofoaga paia? Na o le ua i ai lima mama ma le loto mama, e le tautala faaoleole ae manuia mea uma na te faia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te tulai atu ma le agaga faaaloalo ma le ava ma le migao tele ou te solituina ai le paia o tupu ma ee aua le Maota Fono o Samoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e talitonu o lea ua uma ona lalaga le foemua ma faalele lagi aua le alofa o lo tatou Atua. Faafetai o lea ua uma ona toto le niu o le tuaoi aua lo tatou vatapuia ma lo tatou Matai Sili i le lagi. Faamalo faafetai. E muamua ona ou pai atu i Tama Sa o le Talalelei, faafetai i a outou galuega mamana faafalelemalu i lea afioaga ma lea afioaga o Samoa, aua lava se manuia o Samoa i ona tagata nei ma a taeao. Faamalo tatalo, faamalo le tauave o tiute mamana o le Atua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e muamua ona ou faatulou atu Samoa, ia ou mua fatitoto ma ou papa le tuloto. Ou te faatulou atu mai Saua i le tai samasama o le Tuimanua, seia paia le tai ulaula o Nafanua na tauilo ai Malo o Samoa. Faatulou atu le Maota Fono o Samoa, saili le tofa o le faautautaga loloto aua le manuia o Samoa ma ona tagata. Ua fai mai e tala tau Toga ae tala tofi Samoa. Faatulou atu Samoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te faatulou atu i le afio o lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo o Samoa faapea lau Masiofo. Faatulou atu foi i le afio o Sui o Fono Tofia aemaise o a outou Masiofo. Faatulou atu foi i le afio o lau Afioga i le Palemia o Samoa, lau Afioga Laaulialemalietoa Polataivao Fosi Smith. E ui ina tatou le faatasi i le tino, ae talitonu o lo o puipui aao alofa o le Atua aua lo outou toesea ai. Faatalofa atu ma faatulou atu i le afio o lua Afioga i Sui Palemia, lau Afioga Toelupe ma lau Afioga Mulipola. Malo faafetai. Faatulou atu foi i le afio o Minisita o le Kapeneta faapea Minisita Lagolago. Faatulou atu foi i le afio o lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai faapea le Sui Taitai, aemaise le maave eseese o sui usufono e pei ona totofi mai i le faiga palota ua maea atu nei. Ou te faatalofa atu i lau Susuga i le Failautusi faapea le Sui Failautusi o le Maota Fono o Samoa. E faatalofa atu ma faatulou atu i le afio o lau Afioga i le Faamasino Sili faapea le Susuga i le Peresetene o le Faamasinoga a Samoa, aemaise o alii ma tamaitai Faamasino o le Faamasinoga a lo tatou Malo o Samoa. E faatalofa atu i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega aemaise Faalapotopotoga Tumaoti a Samoa, faamalo faafetai. Faamalo i tiute tauave o lo o outou oloologia ai, laina ma timuina ai aua lava se manuia o Samoa. O paia na aua Tama ma o latou Aiga, Aiga ma latou Tama, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. O paia sausaugata na Samoa aua Tama Faatui ma le Tootoo o le Faleula, aua Tauaitu ma Tautagata, paia ia aua ua uma ona aisa ma tu matamaga aua Samoa ua uma ona tofi. Se i ou liliu atu i le tapuaiga a Amerika Samoa, ou te faatulou atu i outou paia aua Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Faatulou atu le Afioga i le Kovana Sili, afio le Lutena Kovana, afio foi le Peresetene o le Maota Senate, afio le Fofoga Fetalai o Maota e Lua, aemaise le mamalu o le Faigamalo a Tutuila ma Manua. Samoa e, o oe o le siliaga o mea uma, o oe o le auau foi o peau e to'a i ai le auau pe a laolao le vasa nai le asuisui. Samoa, ou te faafetai atu i la outou filifiliga ua maea le faiga palota. Faafetai ua tusiaao aua le Vaega Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, lea ua tulai mai e tauaveina le tatou Malo mo le isi 5 tausaga. Faafetai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, se i ou liliu atu i si ou itumalo, e faigata le tapuaiga a Vaimauga 1. Ou te muamua ona ou faatalofa atu i le paia o Tama Sa o le Talalelei, susuga i faafeagaiga e faafalelemalu aua le paia o le itumalo o Vaimauga 1. Faamalo faafetai, faamalo la outou tatalo le ao ma le po aua se manuia o lo matou itumalo. E faapai atu si ou nuu i Laulii i le maota o Fusi, afio lau Afioga i le Sao Faapito lau Afioga Leniu o le Saoalii o le Vaimauga. Afio foi ou alo ia Mapusua ma Fuamatu, afio lau Afioga i le Matua ia Taliulu, afio foi lau Afioga i le Faauluuluga ia Tuialii faapea le Aiga Paia ia Salevalasi, a o se faatutaga ia Tuisamau faapea foi ia Toefia o le afioaga. Si ou nuu o Letogo, paia i Lalotea o le malae o faauigatagi, afio lau Afioga ia Tuliaupupu ma Tuliaupupu, afio le Usoalii ma le Teialii, faapea se faautautaga aua foi ia Malutaua faapea ia te oe Tuisamau. I le itu o le vai i le falelua ia Vailele ma Fagalii i le malae i Niniva ma Punialavaa, ou te faatulou atu ma faatalofa atu i le afio i le Falefia o Alii, Samoa ma Tumatavui ma Taufagafo, aua foi le paia i le Maopu ma le Gataiala, susu le susuga i le Nofoa aemaise o le faautautaga ia oe Saleupolu. Si ou nuu o Fagalii, faamalo faafetai i le afio o lau Afioga Laalatama, lau Afioga Fuamatu faapea Tuisuga le Taua, afio foi Lumanuae, susu le susuga ia Pulemagafa faapea le faautautaga ia oe Saleupolu. O le paia lea o si ou itumalo ou te faamemelo i ai, o paia ia mai le vavau e oo i le faavavau. Si ou itumalo, o se taimi ona ou toe foi atu lea e faigata lau faautautaga, e faigata la outou faamanuiaga i lou nei tagata. Ae muamua ou te fia tali atu i tulaga e pei o le Tala o le Tupe, aemaise o fesili sa tuuina mai e nisi o sui usufono. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, mo le Tala Faatatau o le Tupe 2025/2026, faafetai atu i lau Afioga i le Minisita o Tupe lau Afioga i le Sui Palemia, faafetai foi i le Tamaitai Pule aemaise o le aufaigaluega. E talitonu e le faigofie la outou galuega o outou galulue ai aua le tapenaina o le Tala o le Tupe. I lau vaavaai totoa i ai aemaise o le sao o lenei itumalo, ou te faapea atu, ua matuai ou lagolagoina le Tala o le Tupe faapea ona fofoga i totonu o le Maota. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te fia tali atu e tusa ai foi ma finagalo faaalia o le Maota, aua lava fesili ma tulaga pei ona tuuina mai i lau Matagaluega o le Vaega o Tupe Maua faapea foi Faalapotopotoga o Suetusi a Samoa aemaise le tausi mavaega. O le Ofisa o Tupe Maua a Samoa, e muamua ona ou faafetai atu i le Tamaitai Pule aemaise o le paia o le aufaigaluega e tusa ai ma galuega sa latou gapatia ai ma latou galulue punouai ai aua lava se manuia o Samoa. O lau tala sa fai ai i le matou feiloaiga, o au na ou sau i totonu i le faiga palota ona o le Pati a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Lea ua papale mai, ou te le o sau ma se pati, ou te sau o au o le auauna, ou te galue auauna ia Samoa ina ia maua le manuia o Samoa. O lau tala foi na fai i le Matagaluega, taatia a outou Vaega Faaupufai a tatou omai e galulue, tatou galulue punouai ai aua le manuia o Samoa ma ona tagata. Ou te faafetai i le Afioga i le Tamaitai Pule ma le paia o le aufaigaluega ina ua maua le Tala o le Tupe faaiu ia Iuni 2025. Na ou vaavaai atu i ai ua ausia le target sa faatulagaina i le tausaga ua tuanai nei. Ou te fiafia e faailoa atu, e le gata ua ausia, ae ua sili atu le tupe sa latou maua nai lo le tupe sa faaagaaga. O lona uiga e tusa ai ma lau vaavaai i nei tausaga, e matou te ausia foi le Tala Faatatau o le Tupe ua tuuina mai e galulue ai lenei Matagaluega. Ae taua vaega ia Samoa i lau faafofogaaga, faamolemole vaai ifo a tatou pisinisi. E tatau ona resitala uma a tatou pisinisi, ma e taua lou silasila i le lafoga, o le tax. Aua ne i o tatou palaai e tau loa le tax amata ona tau meimei ese. Ae ou te fautua atu, o lou sao lea mo Samoa ma ona tagata. O lau tupe totogi e lafoga, o lou sao lea aua le tamaoaiga o Samoa aemaise le atinae o Samoa i taimi nei ma taimi amua. O ni vaega nei e patino e tusa ai ma le faafesili sa tuuina mai. O le vaega muamua, laisene o Fono Faavae. Sa fesiligia e nisi o sui usufono mamalu ia laiseneina o Fono Faavae, ma e sao lelei lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lo o laiseneina a tatou Fono Faavae i le Ofisa o Lafoga i lalo o le vaega e tau o le Cooperative Society. O lona uiga, o latou e tau o corporations, e ui e le o ni latou e vaaia mo tau polofiti po o tupe maua, tupe faasili, ae o lo o resitala ona o lo o i ai a latou lafoga o lo o totogi e le aufaigaluega. O lona uiga, o lo o laisene a tatou Fono Faavae i lalo o le Ofisa o Lafoga. Lona lua o fesili sa tuuina mai, o vaega lea o restricted business, po o vaega foi ia e i ai puipuiga na o tagata Samoa e mafai ona fai a latou pisinisi. O lo o matou galulue faatasi ma le Ofisa o le MCIL, o latou ia o lo o vaavaaia vaega ia. Ae o le Ofisa o Lafoga e galulue faatasi ina ia sailiili vaega ia. Mo le silafia, e le mafai ona tuu se laisene pisinisi mai le Matagaluega o le Ofisa o Lafoga pe a faapea e le o oe se Samoa moni, tulaga pei ona i ai Tulafono ua uma ona pasia. O lona uiga o lo o puipuia lava le tuuina atu o laisene ia i latou e le o ni Samoa. Ia o le agaga lea ma le faaaloalo. Ua matau atu ua tau fefe le sui usufono mamalu i tulaga o lo o i ai nisi o latou e le o ni Samoa, ia ua faiaiga atu i tatou tagata Samoa, ia outou malilie ona o le Tulafono lava e tatau ona tatou usitaia. Ae aumai lou finagalo, o lea ua maua atu lou finagalo, se i silasila i ai le Matagaluega galulue faatasi ma le MCIL, teuteu lelei vaega ina ia malupuipuia Samoa aemaise o ana pisinisi. Tulaga o le fesili lona tolu sa tuuina mai, tulaga o lafoga. Lafoga ia o oloa o lo o auina mai fafo ina ia i ai se fesoasoani e tusa ai ma tatou pisinisi lotoifale, ina ia mafai pe i ai ni lafoga tuusaunoa po o ni lafoga siisiitia latou rates, ia taatia mai lou finagalo, o lea o le a tilotilo i ai le Matagaluega ina ia tilotilo i ai i vaega o le Tulafono, aemaise lava o rates o tatou lafoga ina ia i ai se faamama-avega aua o tatou tagata. Ia, o le vaega lena o Ofisa o Tupe Maua e tusa ai ma faafesili pei ona tuuina mai e susuga mamalu o sui usufono. O le vaega lona lua, o le vaega lea o Suetusi Samoa. E muamua foi ona ou faaleo le agaga faafetai i le Susuga i le Suetusi Sili aemaise o le aufaigaluega i tulaga e le faigofie le galuega faa-Suetusi, aua matou te iloa lelei, a matou o atu matou te faigaluega faa-Suetusi i le tele o kamupani ma faalapotopotoga, e pei o inasia matou, pei o matou o tagata leaga o tagata suesue. A o le mea moni lava Samoa ma lau faafofogaaga, o le taua o le galuega faa-Suetusi, e iloa ai le lelei o le limalimaina ma le faasoasoaina o tupe, e le gata o tupe maua, a o tupe faaalu. Faafetai atu i le Susuga i le Suetusi Sili aemaise le paia o le aufaigaluega, o lea ua maua o tatou Lipoti o Faalapotopotoga Tumaoti aemaise SOE, ia o lea ua up to date uma a latou lipoti. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, Ia, se i onosai mai lava lau Afioga i le Minisita. Faafetai lava. Ia faamalulu atu i le Afioga i le Minisita, ia o lea ou te iloa ona o lea e o faatasi le lauga ma lagolago faataupou, ia ne i te i ua misi nai vaega taua ia lau Afioga sa ou lauga ai i le waste tax levy. Ia ma lou fia malamalama lava lau Afioga, ona o lea ua tuueseese Matagaluega ia o le Tiute ma Tupe Maua, po o fea tonu vaega o le a nafa ma le tiute, a o fea tonu le vaega o le a toe foi le mea tuai. A o a foi Tulafono po ua uma ona toe faatulaga Tulafono ia e faafoe ai lau Matagaluega lea ma le Tulafono lea e faafoe foi le Ofisa o le Tiute. Ona o lea ua foliga mai ua lea ua saunoa le Afioga i le Minisita ma lavea mai ai tiute o meaai ma tiute o mea ia. Ia sa i ai le tau faapea a au i lou talitonuga lea e i ai, o mea ia a le tiute a le Matagaluega o Tiute. Ia a o lea pei ua saunoa mai lavea mai i le saunoaga a le Afioga i le Minisita, afai o le tulaga lea o le a i ai, ia o lea la ou te fia malamalama po ua i ai se Tulafono ua fesuiai. Lona lua, ia po o ai tonu e ana le levy lea, le waste tax lea, pe ao i lau Matagaluega, pe ao i le Matagaluega o le Siosiomaga, ae pe faapefea ona fai. Ia ma le faaaloalo lava. Ia, tulai mai lau Afioga i le Minisita e faaauau le saunoaga. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia faafetai mo le faafesili susuga i le sui usufono mamalu. Ia pei ona fesiligia vaega ia na tuuina mai, o le vaega muamua lava ia, ia o le vaega o tupe maua, o mea lava tau lafoga, patino lava ia. O le vaega o tiute, o latou ia o lo o totogi ai lafoga foi ia agai sao lava i oloa mai fafo. tulaga faapena. O lea foi ua fesili i tulaga o le levies, ia o vaega ia o matou lea o le a aoina vaega ia o levies, a o lea e taatia mai se i tilotilo i ai leaga o lea e fou matou mai i vaega o Tulafono, ia ona tapena lelei atu lea vaega pei ona faafesili e le sui usufono mamalu. Ia, ona oo mai lea i le tatou Matagaluega po o le Faalapotopotoga Suetusi a le Malo. Ia, e toafa sui sa latou fesili i le vaega lea o le forensic audit. Ia, mo le silafia e lau Afioga aemaise le Palemene, e le i involve le tatou Ofisa Suetusi a le Malo i le vaega lea o le forensic audit. O le vaega lea sa tuuina mai lava le matafaioi a le Ofisa o Tupe agai i le Kamupani Suetusi o le BDO Niu Sila ma Samoa mo le faatinoina o lenei galuega. Ia, o lona uiga, e leai se matou direct involvement e tusa ai ma le suegatusi. Peitai ane, o lea ua matou talanoa ma le Ofisa Suetusi, e i ai se latou lipoti e tuuina mai, e i ai foi so latou finagalo e fia faailoa mai e tusa ai ma le lipoti a le forensic audit, aua foi le silafia e le mamalu o le Palemene. O le fesili lona lua, ia, sa tuuina mai le faafesili i nisi o sui usufono mamalu aua le Lipoti Faa-Palemene, Lipoti o Suegatusi. E pei ona tuuina atu i le taimi ua fano, ua up to date uma a tatou Lipoti o Faalapotopotoga aemaise o SOEs, ia, ae o Lipoti lea e tuuina mai i le Ofisa o Faamaumauga o Lipoti Faasuetusi a le Palemene, ua maea le tausaga 2000 le Lipoti o le aso 30 Iuni 2023, ia na gata ai le Lipoti sa tuuina atu i le tatou Palemene i le tausaga 2024 ia Novema. O le a Lipoti sa tuuina atu i le Palemene e 17, ia peitai ane, talitonu e le i oo i ai le faasologa, a o lea ua toe tuuina atu i le tatou Palemene 18, iloilo foi le tatou Lipoti lea. Silafia, tuuina mai foi le Lipoti a tatou Suetusi, Lipoti lea e 9 Lipoti sa tuuina mai ma sa tuuina atu i le Palemene e 17. Peitai ane, e le i manino pe ua talanoaina e le Palemene mamalu ia lea Lipoti, ma o lea ua toe tuuina mai i le Palemene 18. E tusa ai ma Lipoti ia e 9, o lea ua fautuaina le Susuga i le Fofoga Fetalai i le Ofisa o Suetusi ina ia faaalu a tatou Lipoti e 6 i luga o le website, ae o le Lipoti 2003, 2023, 2024 ma le 2025, Lipoti na lea o le a tuuina mai i le Palemene e 18. Ia ona faatali lea ma sau faamatalaga, ia o lea ua tapena mai le tatou Lipoti faaiuina i le tausaga faaletupe faaiuina ia Iuni 2026. Ia faafetai. O le fesili lona tolu, sa fesiligia ai tulaga faasuetusi o Fono Faavae. Ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia o lea sa tilotilo i lea vaega sa tuuina atu foi le tali e tusa ai ma le sui usufono mamalu sa saunoa i ai i le vaega lea. O le silafia, o lea ua faatalanoaina le Lipoti a Suetusi lea ua tuuina mai, ma o lo o matou galulue faatasi ai ma le Matagaluega o Tina ma Tamaitai aua foi le latou suesuega e tusa ai ma suegatusi a le Fono Faavae. Ae tusa ai ma le silafia e lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le paia o le Maota, o lea ua amata le faasologa o le vaega lona lua o suegatusi loloto a le Ofisa o Suegatusi. O le uiga o lea faamatalaga, o lea ua faagaoioi a latou suegatusi lona lua, ona e i ai nisi o tupe sa faaaogaina i le taimi a o tulai mai le faigamalo tausi. O lo o faagasolo nei, ia o lea e i ai le faamoemoe e talosia ia uma atu le faaiuga o lenei tausaga ua tapena mai le tatou Lipoti aua lenei suegatusi mo le silafia e le Maota mamalu. Ia ma le faaiuga o le matou Lipoti o suegatusi e tusa ai ma Fono Faavae, ua matauina e manaomia ona silasila totoa aua lava le taua o vaega o faasologa ma le faasoasoaina o tupe. E foliga mai o lo o fua a tatou tupe faaalu i le tupe o lo o taatia. Ae o lea ua aumai le tuualalo a le Ofisa o Suetusi, e manaia ae iloilo lelei manaoga o itumalo ona fua loa lea i ai o tupe faasoasoa. So it's a demand driven operation o lo o manaomia e le Ofisa Suetusi. O nai fautuaga na tuuina atu e tusa ai ma tatou suegatusi. Ae mulimuli faamolemole, e taua le vaega lea aua foi le faafofoga mai Samoa aemaise o tatou aufaigaluega. O lo o i ai a tatou internal auditors, o latou ia o lo o galulue i Matagaluega, o lo o galulue i Faalapotopotoga. Faamolemole a tatou internal auditors, e taua la outou galuega. E tatau ona iloilo lelei, faasoasoa lelei tupe ina ia aua ne i i ai se faaituau, aua ne i i ai se vaega e aafia ai le faasoasoaina o tupe, a ia galulue lelei ina ia manino le faasoasoaina o tupe. Mo le silafia, o lea foi ua tuuina mai le Lipoti a le Ofisa Suetusi e tusa ai ma le latou pre-audit po o tupe ia faaalu a le Malo, aua lava le faasoasoaina lelei o tupe. Ae tatou internal auditors, e tatau ona tatou galulue faatasi ma le tatou Ofisa Suetusi Sili, aua lava le malupuipuia aemaise le faasoasoaina lelei o tupe a lo tatou Malo. O afu ia o le Malo e tatau ona tatou fuafua lelei ina ia faasoasoa lelei i lalo o Tulafono. O vaega na lau Afioga i le Fofoga Fetalai e tusa ai ma faafesili sa tuuina mai aua lava le Matagaluega po o le Faalapotopotoga o Tupe o le Suegatusi. Ia malie afenoa lau Afioga i le Minisita, lelei foi lea se i fai sina au malologa. O le a tuu atu i le sui usufono faauilavea Faasaleleaga 3. Tulai mai, o le a se mea e fia... Faafetai i lau Afioga mo lou avanoa. E momoli foi le faafetai tele i lau Afioga i le Minisita mo le saunoaga matagofie. Se mea e fia faamalamalama po o se mea e fia faasao? Ia, leaga o lea sa ou talanoa i le lauga a lenei itumalo i le tulaga lea o le forensic audit. Lea sa ou talanoa atu ai, pau lava le fesili sa tuu atu e lenei itumalo i le faigamalo, pe ua maea ona faatino. O lea e talanoa mai o le independent sa faia e le BDO. E leai o le agaga lena, pau lava le agaga sa faafesili pe ua faatino, ua maea ona faatino, o a ni aoga o i ai, ia tuu mai i luma o le Palemene leaga e $1.5 miliona le tupe lea na alu ai le tatou Malo i le faatinoina o le galuega lea. A o a la ni fautuaga o aumai ai, ia aumai i totonu o tatou lafo aso i ai e aoga mo le agai i luma. O a foi ni faaletonu o i ai, ia e aoga mo le fausiaina o le tatou vaa. E pei o le agaga lena lea sa fesili atu ai, ae le i fesili atu po o ai tonu le Matagaluega o lo o i ai. O le fesili sa tuuina atu lautele aua le itumalo. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, ua lelei, faafetai i le sui usufono. Ia, tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Minisita e saunoa mai ai e tusa o le faauilavea a Faasaleleaga 3. Faafetai mo le lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai foi i le sui usufono mamalu. Ia leai, e le na o lau Afioga na saunoa i le forensic audit, sa saunoa foi nisi o sui usufono mamalu, ua ou tali faalauaitele atu e tusa ai ma faafesili a outou afioga. Ae ia outou finagalo malilie pei ona tuuina atu, o le Lipoti ua taunuu mai ua maea le suegatusi. O le taimi lenei o lo o galulue ai le tatou Komiti, le Steering Committee, e iloilo le Lipoti. Ia a maea, tuuina atu lea i le tatou Palemene aua foi le iloiloina ma le talanoaina o lea Lipoti. Ae aua le popole lau susuga i le sui usufono mamalu, ua maea le suegatusi. O le taimi lenei o lo o i ai lana process o le faatalatalanoaina aua lava le silafia e le mamalu o le Kapeneta, ona tuuina mai lea i le tatou Palemene aua foi le silafia o le taunuuga o lea suegatusi. Ma le faaaloalo lava. Ia malie afenoa lava lau Afioga i le Minisita o lo o i ai le tutulai mai le Afioga i le Minisita o Tupe. Tulai mai lau Afioga i le Minisita o Tupe. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E leai e fesoasoani foi i le folasaga a le Afioga i le Minisita. Mo le silafia o le mataupu lea o le tatou forensic audit, ia o lea e tapena atu ai le Minisita o Tupe mo le faamalamalamaga foi o le tele o fesili na tuuina mai. Ma le faaaloalo. Malo faafetai fesoasoani mai lau Afioga i le Minisita o Tupe. Ia o lea ua fofoga le tatou Maota. Afioga i le Fofoga Fetalai faamolemole. Ia o lo o i ai foi le faauilavea a Palauli, Palauli 2. Ia tulai mai le Afioga i le sui usufono e saunoa. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Sa leai lava se agaga e faalavelaveina le saunoaga a le Afioga i le Minisita, se i saausi foi le tulaga o le saunoaga, ae na o sina vaega laitiiti lava lea e fia faamanino ma fia faamalamalama e tusa o faamaumauga a le tatou Maota aemaise o le faafofoga a le tatou atunuu, ona o lea e manino auofala i le saunoaga a le Afioga i le Minisita i le tulaga foi sa fesili ai, pei o lea ou te tau popole i le faaipoipo atu o tamaitai Samoa i foreigners ia ma fai ai pisinisi. Leai, e faamalulu atu, o le agaga maualuga, this is a very serious issue i le taimi lenei and it's becoming a concern. O le ala lena sa avatu ai le tuualalo ma le tautaulemau i le aso sa avatu ai so matou vaivaiga, ia se i silasila totoa ifo i ai. E le i mamao atu sa outou silasila ma tatou vaavaai i ai, ua i ai le isi nonogatupe foi lea a le NPF ua toe taofi mai lava le isi foreigner la alu. A o le taofiga sa taofi mai e lona toalua Samoa, tulou vaeane le Maota. E pei o nai agaga na lea sa tau avatu ai, aemaise o le tulaga foi lea i le faafaigofie ona fai a latou pisinisi, ae o lo o vaavaai a tatou locals aemaise o tatou tagatanuu. O le agaga maualuga o tatou i le Maota lenei aemaise o Taitai o le atunuu, ia ne i te i ua tatou matau i le lauamanu, ae galo ai le faamulioatu mo taeao ma le lumanai. Ma le agaga e tumu i le faaaloalo. Malo faafetai saunoa i le sui usufono. Ia e sao, o lea ou te maitaua sa saunoa ai le sui usufono lea i le tulaga foi lele o sootaga ina ua i faaipoipoga, ae aliae ai le faatinoina o pisinisi. Ae lafo atu ia i lau Afioga i le Minisita e te saunoa i le atoa ma le anoa o le vaega lea. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia aua le popole i le sui usufono mamalu, o lea ua autilotilo i ai le Matagaluega e tusa ai ma finagalo na faaalia mai, aemaise foi o le vaega lea pei ona e taua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le vaega mulimuli o lau portfolio po o le vaega ua tuuina mai i lou tulaga faa-Minisita, o le vaega lea o le Ofisa o Tausi Mavaega. Saunoa se tasi o sui usufono mamalu, ia, po o faaalu lava le tatou tausi mavaega po o le a le mea ua tupu ai. Ia ou te faailoa atu, aua le popole, o lo o gaoioi lava le tatou ofisa lea po o le Faalapotopotoga o Tausi Mavaega. Ia, pau lau fautuaga, ou te iloa a fia silafia nisi o vaega pei ona taua e lau Afioga, ia o lo o faatalitali mai lava le tatou ofisa, atonu e lelei lea e mafai ai ona talatalanoa i vaega. Ae o lo o lelei vaega uma o le ofisa, o lo o lelei latou vaavaaia. Ia, malie afenoa lava lau Afioga i le Minisita a o faaauau pea le folasaga matagofie. Se i tuu atu lava le avanoa i le sui usufono mo Faafetai i lau Faleata 1. Afioga i le Fofoga Fetalai O mo le a le se mea o avanoa. finagalo ai, po o se mea E e toe le fia fia faamalamalama pe fia faalavelaveina le faasao. saunoaga matagofie a le Afioga i le Minisita. Ia e leai foi se agaga faapea e suesuevale i galuega a le aufaigaluega. Pau lava le mea sa afe atu ai le lagona, po o malupuipuia le tulaga o le public trust, le tulaga lea i lona vaega foi lele o le faafoeina o esetete tausi, tupe teu faamavaega ma uili. Ae afai o saogalemu, pei o le mea lena lea e tau popole ai, po o saogalemu. Ae afai o le a e silasila i ai ma aafia ane i le vaega a le au Suetusi Sili, ia ona manaia foi lea. Ae faafetai i lau Afioga i le Minisita. Ia, o lea ua maua atu le finagalo anoa o Faleata 1, ia ona o lea sa faamauina e i ai mataupu o lo o aafia ai si ona aiga. Ia ae tuu atu ia le avanoa i lau Afioga i le Minisita. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia sui usufono mamalu, ia aua le popole, leaga o lea e eseese au faamaumauga, ia o le a ta le finau, ae aumaia le finagalo. O lea o le a autilotilo i ai e tusa ai ma le vaega taua e pei ona taua e lau Afioga. Faafetai. Ia silafia o lo o lelei lava le faagasologa o le tatou tausi mavaega, o lo o ia te au le lipoti ua faaoo mai, ia ma ou tilotilo agai i ai e tusa ai ma le faasologa o tupe. Ae sao lelei lava, e tatau lava ona silafia e le mamalu o le atunuu aua foi galuega, leaga e taua le vaega o tausi mavaega i a latou tupe, aemaise foi o aseta, aemaise foi o tulaga o fanua. Ae faafetai i lea vaega, o lea o le a autilotilo i ai e tusa ai ma le Afioga i le sui usufono mamalu. Ia ua maea manaoga sa ou faamaumauina, aemaise foi e tusa ai ma finagalo, aemaise foi o galuega lelei, aemaise foi fautuaga sa tuuina mai. Ia ua galo ona faaleo le agaga faafetai i le Tamaitai Pule aemaise foi le Ofisa o Tausi Mavaega aua foi la outou pitolaau e tusa ai ma galuega o lo o outou galulue ai. Ae o le a tatou galulue, o lea faatoa 5 vaiaso, e talitonu o le a tatou talatalanoa pea ma galulue pea ina ia saili avanoa aua se manuia o Samoa ma ona tagata. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ona ou toe foi atu lea aua foi sau faafetai i lou itumalo. Ae le avatua le faafetai, tuuina atu nai ou manaoga ia faamolemole. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia si ou itumalo, e i ai matou manaoga ia e fia faaleo atu. Muamua, ia, e i ai matou auala faata sa faataunuu i le 10 tausaga talu ai i Laulii aemaise foi Letogo ma Vailele aemaise foi Fagalii. Sina tala atu faamolemole e manaomia le fesoasoani i lau Afioga i le Minisita o Galuega Tetele, ia manaomia se i toe silasila ifo. E i ai le isi auala lena i Siuai, ua matuai afaina lava, ua le toe aoga, ua le toe i ai se ta, na o le pefu lava ua afaina ai aiga o lo o nonofo ai, ma ua le toe saogalemu aua foi le mamalu o lo o afifio ai i le itu lea i Laulii o le Siuai. Faapea foi i Vailele ma Letogo, e i ai auala ua uma ona faataatia ma faata, ua toe leaga foi le seal sa seal ai, ae manaomia le toe reseal uma tatou vaega na, aemaise foi le nuu o Fagalii i a latou auala. Ia, lona lua o matou manaoga faamolemole i le tatou eletise, ia a e malaga ai i le po i le matou itumalo, ia na o i lava i Fagalii o lo o tau feoloolo ai ma Vailele i le moli, e te oo atu loa i Letogo agai atu i Laulii, e pogisa atoa. O lona uiga, a afaina lou sa i se mea, ia o lona uiga e te feiloai ma nisi o puapuaga i tulaga o le pogisa. Faamolemole e valaau atu i lau Afioga i le Minisita se i silasila ifo ina ia maua toe faalelei a matou moli, aua foi malupuipuia o le mamalu o le atunuu. Ia o tulaga o le suavai, faamolemole e manaomia fesoasoani i nisi o suavai, e le i oo lava tulaga e pei ona i ai le tatou suavai i nisi o mamalu o le atunuu. E i ai a tatou taligalu, faafetai atu i le Malo e tusa ai ma le taligalu sa faafoeina i matou nuu i Laulii, Letogo, Vailele ma Fagalii. Peitai ane, e le i au matou taligalu sa faataunuu i Laulii. E talosaga atu i lau Afioga i le Minisita se i silasila ifo ina ia faaau le tatou galuega lea, aemaise foi Vailele ua afaina le matou gataifale ma ua amata ona sosola ese aiga ona ua amata ona aia atu le gataifale aua foi le sami ma tulaga faapena. Ia o le vaega mulimuli o le matou talosaga faamolemole, le Susuga i le Minisita o Taaloga. Ia, silafia, toatele o le tatou Manu Samoa i le fitu, tama fanau a lenei itumalo sa tumutumu lava i le taimi lena lea na saunupini ai le tatou au o le fitu a Samoa. Ia faamolemole, e le gata i le taaloga o le lakapi, lelei se tama taaalo i le taaloga o le volipolo, aemaise foi le Toa Samoa ma le basketball. Tatalo atu lau Afioga, e manaomia se matou sports park e fai ai a matou taaloga, aua ou te iloa a le lelei i le aoga, ae le lelei le taaloga aua lava le taleni e foaia e le Atua. Ia o nai manaoga ia o si o matou itumalo e tuuina atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai aemaise le mamalu o le Kapeneta, silasila ifo i ai faamolemole. Ona faatau lea ma sau faamatalaga, ia ou te faafetai atu i si ou itumalo, faafetai i la outou filifiliga o lou faatauvaa. E le faigofie le tatou faiga palota. Le Afioga ia Tuliaupupu po o le Afioga ia Sula, ua leva ona HRPP le tatou itumalo, ova atu ma le 40 tausaga. Sa faatino lava le faamoemoe, sa tuufesili pe taulia pe ausia le faamoemoe, peitai ane, lea ua tali mai le tatou itumalo ua filifilia ai lou faatauvaa e avea ma sui aua le isi 5 tausaga o le Paeaiga. Faafetai atu i lo outou filifiliga o lenei lava tagata, faafetai i lou tali mai. Ia alofagia e le Atua ia manuia pea le tatou itumalo. Ou te faafetai i le Afioga ia Sula po o le Afioga foi ia Tuliaupupu e tusa ai ma galuega lelei sa ia galue ai i le itumalo, mea lelei sa ia faataunuu i si ou itumalo, faafetai. Faafetai foi ua e pule i lou finagalo, ua ta o ai e momoli au i le matou pati i le aso sa tatou feiloai ai ma le tatou FAST. Ou te faafetai i lau Komiti, faamalo faafetai e le faigofie la outou galuega sa outou ologia ai ma outou galulue punouai ai aua foi se manuia o le faiga palota. Ou te faafetai i le mafutaga si ou itumalo aemaise lou nuu i Sydney, Ausetalia. Faamalo faafetai i la outou lagolago, faafetai foi i la outou tatalo i susuga i faafeagaiga sa tatou feiloai, faafetai foi i faamanuiaga sa outou tuuina mai. Ia alofagia e le Atua, ia tali atu lava le Atua e tusa ai ma outou mafatiaga aua lo outou naunau mai i la outou sui usufono. Nai ou aiga, ia lau aiga i Laulii o lo o matai i le suafa Pauga, faafetai i lau Afioga Leniu, faafetai foi i lau Afioga Leota ma Leota, le tatou aiga Sa Gise, aemaise foi lou aiga i Vailele, le aiga Sa Teumatavui, faafetai. Faafetai i lo outou lagolago, i lo outou oloologia aua foi lo outou manatu mai i la outou auauna. O lea ua tali le Alii, ia viia pea le Alii e tusa ai ma lana faasinomaga mo i tatou. Faaleo lau agaga faafetai i nai ou tuafafine ma nai ou uso. Faafetai i la outou galuega. outou malaga mamao mai, ia malie foi ua tau vaivai le loto. Ia, ae malo faafetai i la outou manatu mai lo outou tuagane laitiiti ma lo outou uso laitiiti, ia aua o lea ua manuia le faiga palota. Ia, si ou aunty o Maupulu i Sydney, si ou uncle Tuliloa i Tutuila, ia lou aiga i Afega, ia aemaise foi nai ou uncle, Leota ma Tolouli, ia malo faafetai. Faafetai i la outou tatalo, faafetai i la outou tuualalo, ia ua manuia ai mea uma. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia e faamalulu atu, e vaivai lava le loto o le auauna ina ua oo i si ou aiga. Faafetai i si ou toalua faapelepele, Seiuli Sesna, ia faafetai. Faafetai lou onosai, e le i faigofie le galuega. E i ai taimi sa taumusu ai, ia faafetai sa e faufautua lava, ae tuualalo mai. Si au fanau, e ui ina outou laiti, ae faafetai i lo outou lagolago mai. Ia le paia o le itumalo, ia e momoli atu le agaga faafetai i la outou pule lea, ia manuia le tatou taumafaiga. E pei lava ona ou fai atu, o lou tulai mai, e le o au o se tagata, o au o se auauna, o au ou te auauna atu aua le manuia o Samoa aemaise ona tagata faapea foi le manuia o le itumalo. Faafetai atu i le tatou poloketi miliona, ua tele faamanuiaga a lou itumalo, ua i ai faleaoga, o latou hall ma le tele o mea ua matou molimauina ona o lenei poloketi o le miliona. Faafetai tele lava mo lou avanoa. Alofagia lau Afioga i le Susuga i le Fofoga Fetalai, aemaise foi lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, aemaise le paia o le Maota. Faafetai foi i le tapuaiga mamalu a si ou itumalo. Ia soifua ma ia manuia. Faafetai. Malo faafetai. Faamalo i lau Afioga i le Minisita le folasaga malamalama, faamalo le sui. E tusa ai foi o le faapulapulaina o nisi vaega na oo i ai saunoaga a le Maota, faafetai tapena faa-fafine toaga. Faamanuia le Atua i le valaauina o lau Afioga aua le tausia o le Matagaluega. Ia, ua tatou see mai i le Afioga i le Minisita o le Siosiomaga ma Punaoa Faalenatura, Pulega o Tinei Mu ma Faalavelave Tutupu Faafuasei, ia ma le Ofisa o le Fono Aoao Faitulafono. Tulai maia lau Afioga i le Tamaitai Minisita, manuia le saunoaga. Faafetai atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo sou avanoa. E faasaga ea ua mata i mauga e oo mai ai lou fesoasoani. O lou fesoasoani e mai ia Ieova lea, o le na faia le lagi atoa ma le lalolagi. E le tuuina mai e ia ia mapeva lou vae, o lou leoleo e le tuli lava ia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te tulai atu i le ava ma le faaaloalo e faaleo se sao o lenei usugafono e uiga i le Tala Faatatau o le Tupe o lo o opea nei i le Maota. Ae le i laaloa se faamatalaga, o le a ou le toe faloina le afaloloa pe ou te toe talatalaina le fue lavelave i ou paia Samoa, leaga o le fue talatalagata o Samoa lava ia o le atunuu ua uma ona tofi, e talatau Toga ae talatofi si o tatou atunuu o Samoa. O le mea lea o le a nuunuu atu ia faatini o tausala, o ou paia ma ou mamalu o le a le afea i se faamatalaga, aua o ou paia lava mai le vavau e oo i le faavavau, e le gafataulimaina se tala a le auauna faatauvaa. Aua o lele ua maea ona sausaunoa i ai nisi o le Maota nei. Ou te faatalofa atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tainane lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai. Ou te faatalofa atu foi i lau Afioga i le Palemia, e ui e le o nofoia le nofoa o Tavita ona o sailiga togafiti, ae talitonu le faamoemoe o lo o i ai pea aao faamalolo o le Atua i lau Afioga. E faatalofa atu i lau Afioga i le Sui Palemia, lau Afioga Toelupe ma lau Afioga Mulipola. Faatalofa atu foi i Minisita o le Kapeneta aemaise Minisita Lagolago. Faatalofa atu i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, Sui Taitai, aemaise le Afioga ia Sao Faapito e ui e le o nofoia lona nofoa, ae faatalofa atu i lau Afioga, tainane sui usufono mamalu uma o lenei usugafono. Faatalofa atu i lau Susuga i le Failautusi aemaise le Sui Failautusi. Faatalofa i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, Faalapotopotoga Tumaoti aemaise i latou uma o tofu sao aua le manuia o Samoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te manatu o se avanoa lelei lea se i ou oo atu muamua i si ou itumalo. Ou te faatalofa atu i le paia o lou itumalo Safata 1. Faatalofa atu i le mamalu o Faalupega. Ou te vaelupeina lava ma le agaga faaaloalo lava e faamalulu atu lava i lau Afioga i le Minisita, talu ai ona ua tatou taunuu mai foi i le tatou malologa masani, ou te vaelupeina ai le saunoaga ona ua tatou tulata mai i ai i le taimi o le malologa. O le a maua le avanoa e toe faaauau ai lau saunoaga, matau atu o lea o le a e pai i paia o le itumalo, ia atonu e talafeagai foi lea. O le a faataatiaese Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono mo lana malologa e 15 minute.